Dämɛ breaking news go̱r ɣöö bi jɛ liŋ. Ruac ɛmɛ go̱r ɣöö bi jɛ liŋ gɔaa mi ji̱n gat Nasir kiɛ ji̱n gat Nuäri. Min lo̱k min lat kɛ ja̱a̱ŋ go̱r ɣöö bi video mi bi jɛ liŋ gɔaa. Kä go̱r ɣöö bi jɛ mat nɛy ti kɔ̱ŋ kɛɛl. Kä bi jɛ pɛl ɛn ɣöö bi subscribe kä jɛn YouTube channel ɛmɛnɛ. Go̱r ɣöö bi jɛ liŋ gɔaa ni bia tɛm. Jɔwdä go̱r ɣöö nɛnɛ wek ɣäk Nuäri diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Go̱r ɣöö nɛnɛ dee kɛn liŋ. Kä dee gɔaa lɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ dee yɛn luäk kɔ dee yɛn share guamɛ. Kɔ dee ni ti kɔŋ kul wä mi jɛ kɛn. Mɛn dee lar ɣöö nɛnɛ pan, which is cɛ jɛ thiaŋ kɛ wär kä ni. Ca cäŋ bec bec kä kɔn diaal kɔn wär kɛ ta̱a̱ ci tuɔɔk kä kɔn kɛ kui̱ community kä dan. Kɛ mɛ ci tuɔɔk kä Nasir ɔnɔ. Ci kuäär kula kuäär wec mɛ ruacni diaal. Cɛ gaat bok kɛ ri nhial. Cɛ mani kɔn näk kɛ ri nhial, cɛ gua̱ni kɔn bä cɛ kɛ näk kɛ ri nhial. Kä cɛ gaat ji̱ tiɛni cɛ kɛ näk. Mɛ dee ku lar thin ɣöö nɛnɛ, nɛmɛ ciɛ ji̱ di̱t kä kɔn. Kɔn ɛ cɔl ɛ Nuäri. Ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi kumɛ, mɛ kula kumɛ ja̱a̱ni bɛ kɔn näk, bɛ na bok kɛ ri nhial. Kiɛ bɛ na waŋ ti̱cni näk gaat nyin tiɛni. Diɛw jɛ ci ji̱ di̱t kɔn diaal ŋäc kɔn luɔt ɛ ɣöö nɛnɛ mɛ la lät ni wän. Kɛ 2013, cɛ na jak ɣöö nɛnɛ mi̱th cam raan ri̱ŋ ram mi maar kɛn kɛn jɛ. Näk ji̱ waŋ gatdu, waŋ muɔr kɛn guur. Guɛc jɛ nɔmɔ ci ji̱ di̱t kä kɔn, a min la lätdɛ ni wän. Kä la yɛn ŋuɛ̈ni diaal tin tɛr ko̱r kiɛ yɛn Nuääri diaal tin te cuŋ kui̱ Nuääri ti larɛ ɣöö nɛnɛ ca Nuäär bi yak. Kɛ nhiam dee larɛ Kuoth ɛ kɛl kɛ yɛ kä Kuoth yɛ gaŋ. But ga canɛ rɔɔdan tɔw, at least canɛ jɛ jak ɣöö nɛnɛ ba rɔɔdan rut kɛ jɛ. La ko̱r ɛmɛ wut ɛmɛ jɛn jiɛndɛ. Thilɛ jiɛn mi dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn jiɛndɛ wi̱i̱ kuaŋ. La kumɛ mi jɛ pel ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ thilɛ pel mi dɔ̱ŋ. Go̱o̱r jɛ nɛnɛ can rɔɔdan rut. Kä yɛn Nuäär diaal tin kɔŋ go̱o̱r ɛ ba la̱r yɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ ŋɛni kɔn ka lät. Com kɛ rɔɔdiɛn mi ci ni ŋa̱l a bä raar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ mi te na ko̱r ciaŋ jiɛk bi na ruac ba baŋ lat bi na kä live ba mi cia thuɔk ba lat. So tɔtɔ ni cɛn kɛ nhɔk kɛ ci kɛn kɔk ɛlɔ̱ŋ. Ban mi lar yɛ ɣöö nɛnɛ kɛ kɔn ni na diɔk ni da̱ŋ ŋuan. Dɔ̱ŋ bi lɛ tɛn ni lɔcdan bi lɛ wä jiɛŋ ni lɔcdiɛn. Kɔ thil ram dee gatdu näk kä di̱t te nyuur ɛ guam mɔni liip yɛ nyɔk bɛ bä näk. Kɔ Nasir ci kɛn bi päl ɛ bo̱k ni jɛn da plan diɛn kɔn nɛnɛ bi kɛn kɛ bo̱k, bi kɛn mec ti te thi̱n bi kɛn kɛ waŋ, bi kɛn na rɔ̱diɛn bar dɔ̱ŋ bi ku lɔ ben thi̱n la nɛnɛ ci kɛn a ham kɛ ri nhial kɔ ci kɛn bi ɣɔn kɛ ground force. That will never happen. Ak jɛn kɛl ci bi ŋal tuɔɔk ci kɛn bi ɣɔn bi kɛn ben kɛ ground force nɛnɛ nyieeny kɛn kɛ na. Bi kɛn dhil buŋni na kɛ ri nhial mɛnɛ mi cuŋ tetdɛ. Mɛn mi cɛ na luaŋ ca wec ca ba̱ny piny dɔ̱ŋ bi ku lɔ bɛ rɛydɛ ba ko̱r kol bän tɛrɛ Nasir jɛn a go̱r kɛnɛ jɛ la plan te thinɛ tɛ. So dee lar wä nɛnɛ yɛn ji̱ Nasir wä kä cieŋ gua̱a̱r ni ciɛ lɛŋ kä Ulaŋ gua̱n ni kɔn diaal. Ɛ lɔcdun ti jiɛk buɔ̱m rɔɔdun. Ci gua̱th ben kɔn nɛnɛ bikɛ jiɛn ɛn regime ma. Lat ni ti la Nuääri tin ci rɔɔdiɛn lɛl ala ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ thi̱eŋni kɛn kɛ gua̱n tɛɛr ɛn ku kɔl ɛ näk ni ciaŋ wär kɛn cäŋ däär. Kɛ kum mi la rɔ nɛnɛ te kɔn thi̱n kɔn Nuääri a kɔn do̱r kɛl mi ruacɛ. Bi na näk bo̱k na kɛ ri nhial ti kɛ kui̱c kɛ ɣöö nɛnɛ ca dec ca juɔc raar. Dec mi näk ni gaat tɔcɛ kɛ manikun, tɔcɛ kɛ man nath, tɔcɛ kɛ muɔɔr kɛ guur kɛ dämuɔr cäŋɛ kɛ jiäk näkɛ kɛ. So guɛcɛ yɛn Nuäär ti cuŋ kɛ kum nɔmɔ kɛɛl. Kun Nuäär mi la lar kɛ ja̱ thi̱n mi ti thi̱n la thok kun Nuäär nɔmɔ bɛ dhil diɛl kɛ yɛ kä bɛ ruac kɛ yɛ. La riɛm ran kiɛ riɛm nuɔ̱ɔ̱rä kɛn Kuoth ɛ cak baŋ. Cɛ cak kɛ duɔ̱p kɔn nɛnɛ tëëkɛ mi bäl dhil lat jɛn kuën nuɔ̱ɔ̱rä cak jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ cɛ cak baŋ. Cak jɛ kɔn nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱rä do̱r kɛl mi dɔ̱ŋ dee tekɛ mi dee lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. But mi guic yɛn life dee la thilɛ luɔt. Guic jɛ ɣöö nɛnɛ bɛ jɛ. Ɛn buɔ̱m rɔɔdun kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn ni diaal in kɔŋ tin te wi̱i̱n ti kɔŋ ti te raar kä Western world gua̱a̱. Canɛ lat lat lät kɔn ni wän. Cɛ ku thuŋ tuɔɔk cɛ rɔ bi luɔc jɔk. Ŋa̱thɛ jɛ gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ kɛ kɔn ni nan jɔk ni da̱ŋ ŋuan bi lɔcdan tɛth ɛ nyɔk. Jɛ riɛt go̱o̱rä bä lar yɛ. Ji̱n mi wi̱i̱ kä live video kɛ ti mi go̱o̱ri lat di cuɛ lat mɛn mi bia go̱o̱ri bia lat cu ja lat di. Bi lɔcdan tɛth ɛ nyɔk ŋa̱thɛ jɛ. Ŋa̱thɛ jɛ. La ɣän do̱r jɛ cak thi̱n ŋa̱thɛ jɛ la 100%. Kä ŋa̱thɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Cakɛ confidence mi di̱i̱t. Jɛn la ɣän ruacɛ thil dual kɛ jɛ mɛ. La ɣän ruacɛ thil dual kɛ ŋa̱thɛ do̱r tekɛ. Kä ŋa̱thɛ luaŋ tekɛ kɔn. So mi go̱o̱rä di lar yɛ ɣöö nɛnɛ buɔ̱m rɔɔdun. Cɛ kɛ thuŋ tuɔɔk. But kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɔn ni nan diɔ̱k ni da̱ŋ ŋuan yɛn ni ti kɔŋ dɔ̱ŋ bi lɔcdun lɔ tɛth. A jɛn ta̱a̱dɛ ko̱r nɔ bi lɔcdan jiɛk bi lɔcdiɛn lɔ jiɛk inɔ. Ɛmɛn mi ci kɔn victory bi kɔn win. So I know that on ɛnɛ bi kɔn guam gua bi kɔn jek. Kä bi kɔn ti ŋuan ni kɛn ti gɔw bikɛ tuɔɔk dee tɛkɛ dan kä kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ. A jɛn guudɛ ɛn ko̱r ca jɛn ko̱r jɔak. So dee lar ci lɔcdɛ tɛth. A jɛn go̱rä dee com kɛ jɛn nɔmɔ. Thil mi go̱r bɛl bɛlɛ. Banɛ ŋak bɛl ci ni mɛ tɛnɛ ci ni mɛ tɛnɛ. Ram nhɔk ɛn ɛn bɛ cuɔ̱ŋ do̱rɛ kɛl a cuɔ̱ŋ do̱rɛ kɛl. Cua jɛ nyuth dhɔt ɛn bia bɛl ki bia nyuɔth dhɔt ɛn tinɛ tinɛ. Ba tɔ guath thin ko nɛnɛ ni tɔ bikɛ puɔ̱c run ki bi kɛn guic kɛ duɔp dɔŋ bi kɛn guic kɛ jɛn. But min dee lar yɛ ɣöö nɛnɛ lɔcdan bɛ tɛth. That's it. Jɛ riɛt ɛ go̱o̱rä bä bä lar yɛ. Nin da̱ŋ diɔ̱k nin da̱ŋ ŋuan bi lɔcdan bɛ tɛth kɛ jɛ. Ɛn bia tɛm mal. Kuoth Nhial yɛ yop gua̱n ti diaal ti yɛn thin ɔ. Min ci tuɔɔk kɛ Nathir lo̱k kɔn diaal kɛ jɛ kɔn ɛ bec for sure. Ba can rɔɔdan kɛp kɛl bum, ba can rɔɔdan bum a ci kɔn ci wiɛl lɔŋ ki social media. Ɔ ci nyieni kɔn kɛ hali ti ku kɔl ɛ puɔt now. Ɛ kumɛ mi ku kɔl ɛ ruac ɛ jɛn ci ben bi kɔn ben nɛk ɔ. Ko̱nɔ buɔ̱m rɔɔdun te gua̱th thin ɔ bi wiɛn puɔ̱nydɛ kumɛ mi jɔak. So ɛn bia tekɛ mal ci lɔcdɛ cɛ tɛth.